Halo guys, masih di channel Ade Review. Jadi kali ini saya nyobain sebuah gimbal untuk smartphone yang cukup fenomenal guys. Karena ini salah satu best seller gimbal untuk saat ini ya. Ini adalah Brica B-Steady Pro 3-axis smartphone gimbal. Nah, ini dikasih nama Pro karena selain bisa digunakan untuk smartphone, ini juga bisa digunakan untuk action camera. Bahkan di sini saya juga dikirimin sebuah holder untuk smartphone-nya guys. Jadi kalau misal kita paksain action cam di gimbal ini, kita bisa kontrol smartphone-nya langsung di gimbal ini guys. Cukup keren ya, nanti kita akan cobain. Dan untuk fitur-fiturnya yang jelas ini adalah 3-axis. Kalau misal dikoneksikan ke aplikasi, kita bisa fast tracking, motion tracking, zoom control, time lapse, dan juga panorama gitu guys. Nah, untuk harganya juga cukup murah. Di Shopee ini harganya sekitar 1,2 juta aja. Jadi buat kalian para YouTuber atau kalian yang baru ingin memulai membuat video menggunakan smartphone, nah ini wajib punya banget nih guys. Untuk link belinya kalian langsung cek aja yang ada di deskripsi di bawah. Nah, untuk fitur-fitur yang lebih lengkapnya ada di belakang ini ya. Jadi di sini kita dapat free action cam holder. Terus di sini dia bisa 600 derajat panning, 320 derajat rolling, dan 320 derajat tilting. Nah, untuk maksimal panjang smartphone-nya ini atau lebar smartphone-nya ini 89 mm. Nah, untuk spek lengkapnya ini guys, jadi dia punya baterai 3600 mAh. Terus ini juga ada trigger button, jadi bisa untuk mode sport dan juga recenter untuk gimbal ini. Terus di sini ada beberapa keterangan mengenai mode-mode yang ada di gimbal ini guys. Oke, daripada penasaran yuk langsung aja kita buka. Nah, jadi bukanya cukup gampang seperti ini aja. Di dalamnya nih kita langsung dapat tas guys. Jadi ini lumayan banget. Kita langsung dapat tas. Nah, ini dia ada action cam holder dan juga ini ada baut untuk mengunci action camnya. Terus di sini ada amplop nih guys. Nah, di amplop ini kita dapat 1 tahun garansi Brica Indonesia ya. Terus juga ada panduan pengguna. Ini wajib banget kalian baca biar kalian bisa lebih mengoptimalkan gimbal dari Brica B-Steady Pro ini. Oke, kita dapat apa aja nih di dalam tasnya. Jadi lumayan ya, kita udah dapat tas. Sini ada tulisannya B-Steady Pro. Ya, jadi di sini kita dapat kabel data micro USB. Terus dapat mini tripod guys. Dan ini dia gimbalnya. Jadi gimbalnya lumayan gede ya. Di sini untuk smartphone-nya dan ini bisa untuk mode portrait dan juga landscape kayak gini guys. Ini untuk mode portrait dan ini untuk mode landscape. Nah, di sini ada untuk mengatur. Jadi misal kalian pasang smartphone-nya di sini untuk mengatur untuk menyeimbangkan smartphone-nya guys. Nah, untuk tombol-tombolnya di sini. Jadi di sini ada lampu notifikasi untuk Bluetooth dan ini untuk modenya. Untuk mengganti modenya cukup tekan ini aja. Ada 4 mode ya. Nanti kita cobain juga. Terus ini untuk zoom controlnya. Dan ini untuk power dan juga tombol kamera atau tombol untuk record video. 1 kali untuk moto dan 2 kali untuk record video. Nah, di samping ini tuh kita dapat kayak lubang gitu guys. Ini untuk masang holder yang dikasih ini. Dan di sini ada tombol trigger untuk mode sport dan untuk recenter si gimbal ini. Untuk di bagian bawah juga ada untuk lubang tripodnya. Kalau misal dipasang tripod atau mini tripod ini guys. Kita coba langsung pasang aja ya. Oke, kayak gini. Di samping ini ada lampu indikator untuk baterainya, ada 4 bar ya. Terus di samping sebelah sini tuh ada port. Ini port USB, kalau misal kepepet, ini bisa digunakan untuk ngecharge smartphone-nya. Jadi bisa difungsikan sebagai power bank juga. Dan kalau misal mau ngecharge si gimbal ini pakai micro USB yang kecil ini guys. Oke, langsung aja kita cobain.
Untuk memasang smartphone kita seimbangkan dulu ya, agar kerja motor itu nggak berat, jadi baterainya juga bisa lebih awet. Kalau udah seimbang baru kita hidupkan. Nah ini kita tes modenya. Jadi untuk mode yang pertama ini pan following. Jadi kamera ini ngikutin kita ke kiri atau ke kanan, tapi tidak mengikuti ke atas atau ke bawah. Untuk mode yang kedua ini pan and tilt following. Jadi kamera ini ngikutin ke kiri kanan dan juga ke atas dan juga ke bawah guys. Nah untuk mode yang ketiga ini all motor lock. Jadi kameranya terkunci ke satu titik. Jadi walaupun kita gerakan kemanapun kamera ini tetap terkunci. Dan untuk mode yang keempat ini all following. Jadi kamera ini akan ngikutin semua gerakan ya, kiri kanan, atas bawah atau ke samping. Nah di mode ini bisa membuat kamera muter seperti ini guys. Nah tentunya kita juga bisa mutar kamera ini secara manual menggunakan joystick yang ada di tengah ini. Jadi pada dasarnya gimbal ini digunakan untuk membuat hasil video agar lebih smooth dan stabil. Dan berikut nih sampel pakai tangan aja dan juga pakai gimbal ini guys. Nah tentu Beesteady Pro ini juga bisa dikoneksikan dengan smartphone untuk fitur-fitur tambahan ya, seperti foto panorama, timelapse, motion timelapse, dan contohnya seperti ini. Terus yang keren juga guys, ini juga bisa face tracking ya. Jadi pas buat video sendiri, dia bisa ngikutin wajah kita kayak gini. Nah untuk kelebihan yang pro ini bisa digunakan juga untuk action cam. Jadi untuk setupnya kurang lebih seperti ini guys. Dan untuk baterainya ini bisa bertahan sampai 12 jam loh. Gimana? Cukup keren kan? Dengan harga 1,2 juta, punya fitur yang lengkap dan membuat hasil video kita lebih profesional. Nah kalian YouTuber kudu punya nih guys. Oke sekian dari saya Ade. Terima kasih udah menonton dan sampai ketemu di video selanjutnya. See you.